Croeso I Syniadau Iach. Yn y podlediad yma, byddwn yn tynnu sylw at Rhagnodi Cymdeithasol. Wel, y syniad yw bod yr unigolyn sydd yn troi lan I weld y meddyg neu falle'r nyrs, ond dod i'r syrjeri, ein bod nhw wedyn yn cael y cyfle I eistedd lawr gyda rhywun sydd ar amser a'r gallu I drafod yn fwy fanwl beth yn union sy'n bwysig i'r unigolyn. Beth yw'r profiad yma yng Nghymru? Ni falle wedi creu sefyllfa ble mae pobl yn fwy ddibynnol ar meddyg yn tueddu mynd at y syrjeri am pob fath o bethau heb feddwl falle am beth gallen nhw wneud dros nhw hunain. A mae hwn yn ymdrech I trial newid hynny. A sut mae'n trawsnewid iechyd a gofal cymdeithasol? Datblygiadau o'r gwaelod lan, hynny yw bod y doctoriaid yn gweld bod e'n peth da, ond hefyd mae yna gofyn o'r llywodraeth lawr hefyd, so dylen ni weld bod yna gysondeb dros Gymru gyfan, os nad nawr o fewnfu'r amser. Mae Syniadau Iach yn gyfres o bodlediadau gan Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru, lle y cliw ni am syniadau newydd arweinwyr a dylanwadwyr sy'n arloesi ym myd iechyd y gofal. Y cyflwynydd yw Rhodri Griffiths. Yn ystod y podlediad yma, byddwn yn trafod sut mae Rhagnodi Cymdeithasol, neu fe elwyr gan rai phresgripsiwn cymdeithasol, yn trawsnewid y byd iechyd a gofal cymdeithasol. Ac I drafod y pwnc gyda fi, mae un sydd â phrofiad ac yn flaenllaw yn y maes yma, sef Sara Thomas, ymgynghorydd Iechyd Cyhoeddus. Sara, a fedri roi peth o'r dy gefndir I ni? Pnawn da, Rodri. Dwi'n gweithio fel ymgynghorydd Iechyd y Cyhoedd. Mae fy swydd sefydlog yn bwrdd iechyd Nghwm Taf, ond dwi wedi bod yn y tair mlynedd diwetha yn gweithio yn yr hwb gofal sylfaenol yn Iechyd Cyhoeddus Cymru. Pwrpas y hwb yw I gefnogi gwaith a datblygiad clysterau gofal sylfaenol yng Nghymru. Fel rhan o'r gwaith yna, dwi wedi bod yn arwain datblygiadau yn y maes Rhagnodi Cymdeithasol a llawer o pethau wedi bod yn digwydd dros Gymru I rannu gyda chi ar hynny. Diolch yn fawr iawn. Gan I ddechrau wrth wrando ar glip o Sir Sam Efrington, un ar arbrigwyr mawr ac arloeswyr yn y maes yma, sy'n ei roi I ddisgrifiad o'r hyn yn union yw Rhagnodi Cymdeithasol. What we're trained to do is biomedicine. It's science. And yet, Professor Marmot and a whole raft of people would tell you that probably over 70% of people's health care, health and well-being actually has a whole raft of other factors engaged in it. And how I would describe that in a simple way is if you're going to be holistic in terms of helping somebody improve their health, you have to look at their job, their education, their environment and their creative side. The evidence is very clear, for example, that if you have a job, you will be healthier. If you get any improvement in your education, you will be healthier. If you engage creatively, now that might be gardening, it might be art, it might be music, it might be to do with your religious engagement, but if you're creative, you will be healthier. And then environment is about your home. If you've got a good warm home, guess what? You're going to be healthier. And so social prescribing, I often call it a conspiracy, actually, to retrain doctors. Because you and I were trained in the area where it was all science. You diagnosed somebody, you worked out what the matter was with somebody, you then defined the treatment, and of course they took the treatment, didn't they? No, it's changed. It's now, and this is really important, it's what matters to somebody, which is really important. And it was lovely this morning to hear your First Minister quote that, not knowing where it had come from. And it tells me that this big movement now of social prescribing, we've infected the whole country without them knowing. Felly, Sara, ti'n cytuno gyda'r diffiniad fel oedd Sam Efrington yn ddisgrifio yn fanna? Wel, mae Sam yn ei gyfweliad fyna yn cyfeirio ac yn cydnabod bod ffactorau cymdeithasol, economaidd ac amgylcheddol yn dylanwad enfawr ar iechyd yr unigolyn.